dong. Daripada lu mandi di susu banyak semut. Banyak semut, eh. Semutnya gue yang jilatin. Habis ya. Ayo kita ngelabak. Sintik baru dibetulin rusak lagi. Betulin di mana sih, Le? Di material. Material. Bang paku apa lo? Iya, Bang. Lu ngetik yang bener dong. Kayak ngaget-ngagetin lagi lo. Tuh, gue pencet G, larinya ke H lagi. Salah lu mencetnya. Coba B A ba. B A ba. Sekolah apa gue nih? Babi. Salah bener. Sini. Apaan lagi nih? Ada Belum. Anak orang Ismail Ngasar pada berantem aja. Lu anak siapa sih? Ayah, Hah? ayah, Anak siapa? ayah. Ayah lu mana? Ini. Eh, lu malu sama tetangga manggil ayah, pala lu kayak toples. Ngapain ini pada biru begini ngapa? Ditonjok sama dia. Hah? Ditonjok. Ini biru ditonjok. Ya. Lu ditonjok girang. Celana lu merek Jiban lagi nendang, lah pala lu biru. Lu anak siapa lu? Hah? Lu anak siapa? Apaan sih? Lu anak siapa? Bentar Pak, bentar Pak. Pak RW nggak ada? Enggak ada, Pak. Ini masalah serius. Masa anak kecil pada berantem mulu bertetangga? Lu anak siapa, hah? Lu anak siapa? Somai. Apaan? Somai. Lu bapak lu namanya siapa? Botak lu. Lu anak siapa? Anak Pak Akri. Anak lo. Emak lu yang mana? Emak lu yang mana? Kan emak lu tiga. Ngaku-ngaku lagi. Diam-diam kalau depan orang jangan ngaku-ngaku anak gua malu. Panggil om. Udah gede banget pala caplang lagi lu. Eh, lu ngapa mukul anak gua? Hah? Dia duluan. Dia duluan ngapa? Gundu gua udah meninggal. Masa gua dulu meninggal? Lu anak siapa gua tanya? Anak Pak Parto. Pak Parto. Parto, dari bapaknya emang udah kagak bener, Pak. Bapaknya dia. Emang turunan kagak bener ketahuan. Orang muka kalau udah gepeng kagak jelas udah gedenya. Bapaknya SMP udah nyolong. SMA ngerampok. Lulus SMA orang-orang kerja sekarang malah kagak jelas. Enak aja ngaku-ngaku. Lihat Pak, lihat Pak. Coba ini bayangin. Ya, tapi situ jangan marah-marah sama saya dong. Saya cuma staf di sini. Ya tapi di sini juga mesti ngerti dong, orang lagi ribut seharusnya pergi. Jangan nyurang kalau dibilangin. Pak RW-nya sudah nggak ada. Yang ini apanya Pak RW? Saya cuma staf di sini. Mau-mauan jadi staf gini hari. Orang-orang kalau jadi RW situ jadi lurah. Nih sekolah lu. Hei. Hei. Ah. Hei. Lu ngapa coba dong, lu sebagai tetangga nih harusnya akur, jangan pada berantem melulu. Hah? Kalau dibilangin bukannya mau selaman gak lu? Enggak. Lu mau selaman kagak? Dibilang suruh selaman step. Weh! Apa lu? Eh, gara-gara anak lu nih. Lihat, anak gua matanya begini. Lu yang mukul? Enggak, gua dipukul juga. Anak gue Sabrina lu apain? Eh, nah sama lu anaknya siapa? Sabrina. Nih lu kenalin anak gua namanya Salim Bendu. Somai. Lu jangan kurang ajar gitu, anak gue diculik di marah-marah di kantor RW. Apa yang melotot? Ini anak saya, anak kesayangan satu-satunya yang mau saya buang ini kok dia. saya ini udah gedenya bisa jadi Rano Karno. Anak udah kayak Potongan anak saya dong, lihat. Potongan mah gede nih, lihat. Coba lu jalan. Bapak sama anak sama. Lu jangan malu-maluin gua. Ayo gaya foto model. Gaya si Arik, Arik. Jalan. Jalan. Lu jalan kayak sudah jepit ditarik. Tuh lihat kurang keren apa? Ini habis di blow mamanya. Anak lu tuh sembarangan. Orang lagi enak-enak tidur. Masa naik genteng? Ayo lu mau ngapain lu? Ada naik tembok saya. Tuh, Ah, dengar. Nyolong jambu. Tuh nyolong jambu anak lo. Lu nyolong. Enggak, Emang sama sama lu juga SMP nyolong. Lu nyolong nggak? enggak. Eh, ketahuan nggak? Biasanya kalau nyolong saya dikasih. Enggak. Lu jangan menuduh gitu dong. Lu lagi lu mentang-mentang rumah kita deket-deketan lu kalau masang foto pakunya sampai nempel di tembok gua. Apa tuh? Bini lu kalau nyemur pakaian ngalingin muka gua, mana daleman lagi. Bini lu kalau jemur pakaian kasih tahu gue dong. Lu kalau bini gua mandi jangan ngintip-ngintip dong lu. Siapa yang ngintip? Lu? Siapa? Lu yang ngintip bini gua. Lu ngadu ya, lu ngadu. Orang tua kayak apa lu? Lu orang tua kayak apa lu? Lu pikirin Didik anak lu, didik. Sekolahin anak lu. Orang lagi berantem malah lenderan. Anak diri kelamaan aja kagak kuat. Ini obat cacing. Udah minum belum? Udah. Udah. Kayak anak gua dong, liburan tuh jalan-jalan kemana-mana. Ragunan, anak lu liburan sunat. Diem nih, diem nih. Jojo nih. Siapa siapa? Woi, ini kantor RW buat Lu panggil Pak RW-nya suruh ke sini. RW panggil. Panggil. Ini masalah serius. Jangan marah-marah di sini, Pak. Sebentar saya panggil, Pak. ya. Tunggu sebentar, Pak. Seragam doang bagus lu rapi-rapi lu. Gaji lu mah beras doang mana perak. Anak lu dong dididik yang bener dong. Anak gua begini-begini lu SMP ya, SMP. SD. SMP bilang. SMP. SMP anak gua. Anak lu apa? SMA. Anak gua. Ketua kelas lu ya? Heeh. Ketua kelas. Lu ketua apa? Ketua RW. Weh, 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 weh. Lihat, lu selama ini jarang di rumah ketahuan. Anak lu tuh lihat kurang perawatan. Gimana kurang perawatan? Mandi susu terus kan ya? Iya. Mandi susu. Mandi susu apa? Anak lu mandi got. Lawan, lu malu orang tua dibilang mandi di got. Ayo dong. Daripada lu mandi di susu banyak semut. Banyak semut. Eh. Semutnya gue yang jilatin. Habis ya. Gigi lu habis. Bapak lu dilawan. Gigi lu sobek. Lu pikirin anak lu jangan malu-maluin anak gua. Mas anak gua dikata giginya sobek. Orang rompang doang. Anak lu didik yang bener. Pagi diajarin mandi pagi, sore mandi sore. Lu mandi udah mandi sendiri kan ya? Iya. Iya, pakai baju sendiri. Iya. Terus Pakai celana udah pakein. Lu kebangetan berani lu sama orang tua lu. Lu kalau berani lawan, lawan. Oh no, gua lagi. Anak gua mah nggak ada takutnya. Jangankan yang kayak gini, bapaknya jadi lawan. Anak lu berarti songong nggak ada sopan santunnya. Bapaknya bekas jagoan. Bekas jagoan. Bekas pasar mana yang belum pernah gue tidurin? Pasar gua. Emang lu gak pernah punya rumah? Jagoan pecinya miring ya? Jagoan pecinya miring. Kalau Tangan lu sobek. Bibir lu swing. Lawan. Lu sini, sini, sini lu diem-diem. Tuh anak gua liat derajatnya tinggi. Ketahuan bapaknya juga. Derajatnya tinggi gimana? Kagak diajar sopan santun. Duduk dong di sini nih, kayak anak gua dong. Tuh. Duduk. Tuh. Bangku untuk duduk, bukan meja untuk duduk. Ajarin sopan santun. Turun. Ajarin. Lu kasar lu ketahuan jadi orang tua apa gimana anak nggak mau jadi garong lo. Bukan anak gue ini. Hei, lu ngaji, Ngaji. sembayang. Bayang. Jangan tiru dia. Orang-orang sembayang dia main judi. Hidung lu swing. Jangan main celah-celahan begitu. Sore, Pak. Sore. Ada apa nih, Pak? Bisa Ada keributan ini. Ketahuan songong.